tamm dipitet gant ar video kenta, pe gwere feledin enrola unan normal, ur video va reun, met kreñfor e oa trouzan avel micro eget va mouez. Neuze divizen meus kemer fotoioù, videoioù hag enrola va mouez goude. Hag emichans e vo gwelloc'h an amzer evit ar videoioù a zeu. Setu pont landerne, un troad e bro leon, un troad e bro gerne. Mil vrudet eo pe gwere eo ar pont amnezet, pa oan bihan e lavare an dud e oa ar pont amnezet nemeta bet, bremañ eo zon ne ket gwir, stank a valc'h e oa ar ponchou amnezet gren amzer, bremañ ne chom ket kalz an eo, met nebeud an eo a chom koulskoude. Met, pont landerne, eo ar pont nemeta en deus a dala ouz ar mare ou bemdez, neuze dibar e chom. Amañ e oa bet laket ar mein kizelet hag adestenn e oa bet savet ar pont e 1550. D'ar mare-se ne oa ket ar pont evel ma anavezomp an eo bremañ evel just, cheñchet eo aet ar c'hanvezioù. Treuzomp ar pont bremañ evit teurel ur sell outan eus bro gerne. Penkenta ne oa nemet ur vilin, ur veskeirez, un toullbar ha div stal. Abaoe a seitekvet kantvet e oa bet ouzpennet tiez. Da skouer tijilar a welan bremañ, savet e 1500 a tregont. Savadur ur kosa ar pont eo bremañ. Cheñchet e oa stum ar pont aet ar c'hanvezioù drema oa bet savet, distrujet hag ad savet savadurioù all. Betek penkenta an uget vet kantvet. Hag evit echui penaos diskouez ur pont. Nek e gwalziez, red eo plega 3 biz, ur biz yod, ar biz braz hag ar biz gwalen. Red e plega ive un tammik ar biz meud. Setu, ober ar memestra gant an dorn all. Ha setu, ur pont. Amnezet marteze, piv a war. Mar prestan bremañ da dreuzi an elor nadare. Kenavo!